dapat satu berita yang sangat mengejutkan dan sangat menyedihkan, yang mana pemain bola sepak negara kita, Faisal Halim. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini ada kabar yang menggemparkan dunia sepak bola Malaysia, di mana ada salah satu pemain timnas Malaysia ini mendapatkan teror dengan cara disiram dengan air keras oleh seseorang yang tidak dikenal ketika salah satu pemain Malaysia ini berada di mall. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Guys, kita baru saja dapat satu berita yang sangat mengejutkan dan sangat menyedihkan, yang mana pemain bola sepak negara kita, Faisal Halim telah disimbah asid. Teruk ya? Guys, badan dia boleh nampak kesan kena simbah, baju dia koyak, muka dia pun kena. Apa nak jadi guys dengan negara Malaysia ni? Dah jadi macam negara Mexico ke? Kan? Dan apa yang lebih membimbangkan adalah sebelum ni Akhiar Rashid kena. Sekarang Faisal Halim pula kena simbah asid kan. Umum mengetahui yang Faisal Halim akan bermain untuk Selangor lawan dengan JDT beberapa hari lagi. Adakah ada sebab kenapa dia kena simbah asid pada hari ini? Okey, itu kita tolak tepilah. Kita tak payah bincang yang tu dulu. Tapi saya berharap yang orang yang buat ni kena tangkap. Okey, setakat yang saya tahu masih ada belum apa-apa update. Tapi harap kena tangkap, harap nampak dekat CCTV. Kasih habislah. Kasih tangkaplah orang ni guys. Kita kena betulkan benda ni secepat mungkin. Jangan kita jadi macam negara-negara yang mana nyawa pemain bola sepak melayang hanya kerana bola sepak. Jangan macam tu guys. Komen pendapat korang dekat bawah. Dan kalau korang nakkan update, nakkan news, bolehlah tekan butang follow untuk akaun ni. Striker timnas Malaysia Faisal Halim disiram air keras pas jalan bareng keluarganya cuy. Lalu apakah ini ada unsur dendam pribadi atau ada ulah oknum supporter di balik insiden ini cuy? Bisa Faisal jadi Halim ini tentu nggak asing lagi lah bagi kita. Insiden penyiraman air keras ke pemain timnas Malaysia ini terjadi saat Faisal Halim lagi belanja sama keluarganya. Tiba-tiba ada dua orang naik sepeda motor mendekat lalu menyiram tubuh Faisal Halim pakai air keras yang mereka bawa. Sampai sekarang gua belum tahu pasti siapa pelakunya dan apa motifnya. Cuma karena Faisal Halim ini kan pemain sepak bola ya, gua ada sedikit rasa curiga. Mungkin gak sih menurut kalian pelakunya adalah oknum supporter timnas Malaysia atau klubnya Faisal Halim? Kalau iya, ini bahaya banget cuy. Di Indonesia aja yang netizennya cuma modal bacot doang kalau kesel sama pemain, itu aja udah bikin pemain resah cuy. Apalagi sampai main fisik dan kriminal kayak insiden Faisal Halim ini. Gue cuma berharap kepada supporter timnas Indonesia kedepannya semakin cerdas. Kita ini adalah satu kesatuan yang harus saling menjaga dan melindungi cuy. Kesel ke pemain itu boleh dan itu wajar, tapi berikanlah kritik yang bikin pemain tambah semangat, bukan hujatan, apalagi sampai berbuat hal-hal yang bisa membahayakan nyawa. Iya, bener banget. Untuk Faisal Halim, semoga pelakunya cepat tertangkap. Untuk kita di Indonesia, berilah kritikan yang membangun ke pemain timnas, jangan menghujat cuy, dan jadilah netizen yang waras. Sebelum ini, negara digemparkan dengan kes pemain sayap Terengganu FC, TFC, Akhiar Rashid yang cedera di kepala akibat dipukul, dipercayai akibat dipukul dan menjadi mangsa samun. Pada Ahad hari ini, Malaysia digemparkan pula dengan insiden pemain bintang Selangor FC, Faisal Halim yang cedera di muka dan badan, dipercayai akibat disimbah asid. Menerusi perkongsian di laman X daripada Fida Nasrum, wartawan Astro Arena memaklumkan kejadian berlaku di sebuah pusat membeli belah terkemuka di Malaysia. Berdasarkan gambar yang dikongsi kepada Astro Awani, terdapat kecederaan dilihat di bahagian muka, kepala dan belakang pemain tersebut. Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omar Han mengesahkan kejadian itu ketika dihubungi, dan kami akan bawakan perkembangan dari masa ke masa berhubung kes ini, termasuk daripada kenyataan Menteri Belia dan Sukan dan juga Selangor FC sendiri dalam Sinar Awani jam 8 malam nanti. Winger Selangor dan timnas Malaysia Faisal Halim disiram air keras oleh orang nggak dikenal.
Menurut jurnalis Astro Arena, yaitu Vina Nasrum, Faisal disiram air keras oleh orang nggak dikenal di salah satu pusat perbelanjaan. Belum diketahui secara pasti luka yang dialami Faisal Halim. Namun jika dilihat dari gambar yang beredar, dia mengalami luka bakar di beberapa bagian tubuhnya. Peristiwa ini terjadi kurang dari sepekan setelah winger Terengganu FC yaitu Akhya Rashid dirampok di kediamannya di Kuala Terengganu baru-baru ini. Dalam kejadian tersebut, Akhyar tidak hanya dirampok, namun dia juga mengalami luka di bagian kepala akibat dipukul oleh orang nggak dikenal. Ini sih asli parah. Fisik kena, mental juga kena. Pasti dia mikir gimana karir sepak bolanya nanti. Padahal kalau dilihat seorang pemain itu lebih banyak jasanya kan ketimbang kesalahannya. Pokoknya pesan gue buat supporter Indonesia yang model kayak gini ya jangan ditiru. Menghina pemain aja langsung dapat kecaman dari berbagai pihak kan, apalagi sampai kekerasannya kayak gini. Ya apapun hasilnya kita harus tetap dukung negara kita, pemain kita, dan kita juga harus bangga sama timnas kita. Hari ni aku tak nak cerita pasal EPL, aku tak nak cerita pasal bola sepak antarabangsa. Walaupun malam tadi dengannya Chelsea mengamuk, Liverpool mengamuk, 4-5 biji dia bagi kan. Aku tak nak cerita pasal tu semua. Biarkan. Sekarang ni aku nak cerita ni pasal Faisal Halim ni. Apa hal ni? Faisal Halim sampai kena simbah asid ni. Minggu lepas Akhya Rashid kena kena samun. Hei, benda ni yang dah bukan-bukan sebenarnya ni. Kalaulah betul ianya adalah berkaitan dengan penyokong pasukan lain yang membenci pemain pasukan lain, aku rasa ini adalah satu benda yang tak sihat lah. Mungkin wujudnya fanpage yang suka menghina, yang troll yang bukan-bukan, aku tak suka mention lah, tetapi korang faham page mana yang selalu buat masalah ni. Tak kira negeri mana, tak kira JDT ke, Selangor ke, Kedah ke, Pahang ke, Waimah, Kelantan, Darul Naim sekalipun, bagi aku tak perlulah sampai menghina dan menyemai benih kebencian terhadap pemain-pemain kesayangan pasukan negara kita. Okey, mungkin apa yang berlaku ini hanya kebetulan sebab Selangor nak main dengan JDT 10 hari bulan ni, Piala Subangsih. Tetapi aku tidak menuding jari kepada siapa-siapalah. Bagi aku ini semua sama. Fanpage Selangor pun sama juga. Yang tidak rasmi ni lah. Yang rasmi semua elok-elok je kan. Kita sama-sama lah tengok bola. Bola kita bukannya besar pun. Macam aku cakap selalu, bola sepak je pun. Yang main tu kita pergi sokong je lah. Kalau tak suka, tak payahlah sampai membenci. Korang just ignore je lah, buat tak tahu je lah, sokong je lah pasukan korang, apa masalahnya? Okay, so kalau tanya aku, ini adalah benda yang tak sihat dalam bola sepak negara kita. Ada yang kata, ada yang komen, oi, ini mesti ada Buki yang buat kerja. Buki ni korang tahu apa? Dia adalah ejen rasuah. Bermakna, adakah wujudnya elemen rasuah juga dekat dalam liga kita? Bahayalah macam ni. Kalau ada rasuah, PDRM dan SPRM pasti akan buat kerja. Korang tunggu je lah. Okay, kita mendoakan supaya Akhya Rashid dan juga Faisal Halim akan terus kembali sihat. Dengannya Faisal Halim sampai 5 bulan tak boleh main, badan dia melecur-lecur. Kemudiannya ada yang kata target dia dekat muka. Siap boleh cakap good luck yang tak tahan tu, sambil nak baling tu good luck. Oi, apa benda lah, tak boleh, aku tak boleh terima lah benda-benda macam ni. Aku ingatkan kisah percintaan je orang simbah asid. Rupanya pemain bola pun kena jugalah. Hui, bahayalah. Aku ada anak lelaki, dia dah belajar sepak-sepak dah, umur baru setahun lebih lah. Jangan sampai dia cakap dia nak main bola, aku tak bagi tau. Okay, itu sajalah daripada aku. Aku harap Ki sabar ya Ki 5 bulan tak lama. InsyaAllah kalau awak seorang fighter, saya rasa kurang daripada 5 bulan Faisal Halim akan kembali di padang. Come on Ki, kita orang ada belakang kau. Tak kira lah kau penyokong Selangor, Johor, Kedah, Perlis, Kelantan, Pahang, Perak, KL, apa lagi, Penang, apa lagi, Sabah, Sarawak, semua pastinya ada di belakang pemain-pemain hebat negara kita. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan macam-macam lah. Risau akulah. Come on.
Rakyat Malaysia dikejutkan dengan berita pemain kebangsaan Faisal Halim disimbah asid. Baru je minggu lepas, Akhyar Rashid disamut. Kita biarkan pihak berkuasa menjalankan tugas masing-masing. Apa yang buat orang marah ada di kalangan kita ni mengaitkan sentimen negeri dalam kejadian-kejadian ni. Come on lah guys, player-player kita diancam nyawa. Apa yang saya sakit hati lagi, ada yang kaitkan dengan sentimen politik. Geng, saya minta tolong sangat, boleh tak kita letak perbezaan politik kat tepi kejap? Cuba kita hormat sikit mangsa-mangsa dan keluarga-keluarga mangsa. Saya yakin dalam kes ni rakyat-rakyat Malaysia akan menentang sekeras-kerasnya perbuatan ini. Oke teman-teman ya, demikian kejadian yang mengemparkan dunia sepak bola di Malaysia, di mana salah satu pemain timnas Malaysia mendapatkan teror dengan cara disiram air keras. Yang jelas ini banyak indikasi kenapa kejadian ini terjadi. Bisa jadi karena ini ada pihak yang kecewa, ya dalam hal ini supporter yang kecewa dengan pertandingan timnas yang akhir-akhir ini memang benar-benar mengecewakan supporter. Dan juga mungkin indikasi dendam pribadi bisa jadi, dan juga mungkin ada indikasi persaingan sepak bola juga jadi. Semua itu masih teka-teki. Oke teman-teman ya, seharusnya sepak bola ini sebagai alat untuk bisa mempersatukan, tetap mendukung timnas kesayangannya baik itu kalah, tetapi justru hal ini ada oknum ataupun kelompok yang mungkin kecewa ataupun sakit hati kepada salah satu pemain. Mudah-mudahan hal ini tidak terjadi di Indonesia ataupun dunia sepak bola Indonesia itu aman-aman saja. Sepak bola sebagai alat untuk menyatukan semua masyarakat Indonesia dengan cara mendukung tim kesayangannya, yaitu timnas Indonesia. Oke teman-teman ya, bagaimana nih menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar, jangan lupa like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.